Kebakaran hebat melanda bangunan 3 lantai yang dijadikan gudang konveksi dan tempat parkir umum di Jalan Jelambar Baru Raya Glogol, Petamburan, Jakarta Barat pada Sabtu pagi. Dan parkiran umum itu dengan cepat dilalap api. Api muncul dari korsleting pada lantai 3 yang merupakan tempat konveksi dan parkiran mobil. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini. Api berhasil dilokalisasi 2 jam. Masalahnya tuh nggak ada peringatan awal buat deteksi kebakaran ini. Iya. Gimana kalau ada alat yang bisa deteksi lebih cepat? Kita bikin alat ini aja ya sih? Boleh, ide yang bagus. Setuju. Ketika ada asap karbon dioksida, misalnya dengan asap bakaran kertas seperti ini, maka MQ2G-nya akan mendeteksi dan akan memunculkan notifikasi. Lalu, ketika ada api yang menyala di sekitar perangkat, maka akan otomatis mendeteksi angka 1 yang berarti ada api dan ada notifikasinya secara real-time. Sekian dari kelompok kami. Semoga proyek kami bisa bermanfaat untuk banyak orang. Saya Cindy. Saya Raid. Saya Raihan. Sekian. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.